Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes no me lo han dado. Oye, a mí me importa poco lo que se diga del nigga. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mister politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si fuera Caldio Don Omar, nos daban conspiración, la llave bota. Y yo no soy ejemplo,